musisi asal Indonesia yang berkarir di negeri Belanda. Penyanyi solo asal Indonesia yang bermukim dan berkarir di Belanda sejak tahun 2014 silam, Clanny Eve telah merilis single ketiganya sekaligus beserta video klipnya yang berjudul Gone pada tanggal 7 bulan Agustus tahun 2021 lalu. Sebelumnya, musisi kelahiran Bandar Lampung tanggal 17 bulan Juni tahun 1996 silam ini sudah pernah merilis dua single, masing-masing berjudul It Gave dan Let's Move. Lagu tersebut direkam dan diproduksi Indra Febrian dengan nama asli Clanny di Belanda, dengan lirik yang bercerita tentang pasangan yang berpura-pura saling mencintai karena hanya harta semata alias materialistis. Lagu ini tercipta atas curhatan sahabat saya. Curhatannya saya rangkum dan saya tulis menjadi sebuah lirik dan sekarang rilis menjadi sebuah lagu berjudul Gone. Urai Clanny tentang ihwal terciptanya Gone. Untuk pembuatan video klip, Clanny melakukan pengambilan gambarnya di kota Den Haag dalam masa pandemi. Disutradarai oleh Dani Coki dan bekerja sama dengan Anamorphic Studio untuk produksinya. Di video klip itu, Clanny ditemani kehadiran Masa, wanita cantik asal Ukraina sebagai model klipnya. Selain bernyanyi, Clanny Eve yang berdarah asli Lampung juga merupakan seorang disc jockey atau DJ yang kerap tampil di beberapa kafe di seputaran kawasan Den Haag dan Amsterdam. Namun saat ini, Clanny sedang fokus untuk berkarir sebagai seorang penyanyi dan merencanakan segera merilis album mini atau EP tahun ini. Single Gone sendiri sudah bisa dinikmati para pecinta musik lewat berbagai platform musik digital seperti Spotify, Deezer, Apple Music, dan Amazon Music. Video klip Gone bisa disaksikan melalui YouTube channel Clanny Eve. Well, mari kita support karya Clanny Eve. Kini saatnya dirimu yang berkelas harus naik kelas.